Ini dia vacuum cleaner yang bisa nyedot debu sambil ngepel juga. Jadi aku nemu alat yang benar-benar ngebantu hidup biar lebih santai. Ini vacuum cleaner 2-in-1 yang bisa nyedot debu sambil ngepel. Iya, 2 kerjaan langsung kelar dalam sekali jalan aja. Daya hisapnya juga lumayan kencang sampai debu dan kotoran yang suka ngumpet pun langsung hilang. Udah gitu dia pakai motor BLDC yang lebih awet dan hemat daya. Baterainya juga gede, bisa dipakai sampai 30 menit tanpa harus ngecas terus. Desainnya yang fleksibel, terus ada nozzle lengkap buat sudut-sudut yang susah dijangkau. Pokoknya kalau mau bersihin rumah tanpa drama, alat ini itu wajib banget ada di rumah. Praktis, ringan, dan bikin beberes jadi lebih gampang. Cobain deh, langsung aja klik keranjang di kiri bawah ya.